kompanion, mian paĉjon, mian avinon, kaj adiaŭ, avo." Paĉjo diras: "Kial vi diras tion?" "Mi ne scias." La sekvantan tagon la avo mortas. Kelkajn monatojn poste paĉjo aŭskultas la preĝojn de sia filino. "Protektu mian panjon, mian paĉjon, kaj adiaŭ, avino." La sekvantan tagon la avino mortas. Paĉjo estas konsternata. Kelkajn semajnojn poste, la preĝon de la filino: "Protektu mian panjon kaj adiaŭ, paĉjo." Paĉjo ne dormas, iras frue al laboro ĝis noktomeze. Oh là. Hejme li diras: "Mi trapasis la plej malbonan tagon el mia vivo." Lia edzino respondas: "Ho, kaj al mi, vi ne povas imagi tion, kio okazis. Ĉi-matenon la leterportisto falis mortinta antaŭ ma pordo."